Ćao, Leticine teorije, isto malo sam uozbiljila, pa opet reko da napravim neki štos, da vam ispričam kako sam muža zeznula 2 puta i to tako dobro da sam u stvari uspela da uradim ono što sam htela. Bila je neka velika zima, prosto baš je bilo jako hladno, napolju je bilo -20, čini mi se, i njega uhvatilo te zime, on je ceo dan bio sa kapom i sa šalom i sa nekim vunenim čarapama po kući, nisam mogla više da ga gledam, znači bukvalno sam, mi sad imam čobanina u kući i ja mu jedan dan kažem, aman skini to sa sebe, ne mogu više da te gledam već danima, tako sve u kući sedi tako. I nikako nisam uspela i to je trajalo jedno ceo decembar, pa onda kad sam videla da i u januaru nema šanse to da skine sa sebe, ja sam lepo poludela jedan dan, seo on da ruča, okrenut meni leđima, sve sa tom kapom, sa šalom, sve tako, ja uzela neku lepo maramu, pa ako vezala maramu oko glave, možete misliti na šta sam ja ličila i polako mu dolazim s leđa, on onako jede i ja sedam pored njega s maramom, kad je on mene video, ovako, šta ti je, ma šta mi je, sad ću ja tako, ti sa šubarom i šalom i vunenim čarapama, ja od sad po kući s maramom. Od sutra više ni kapa, ni šal, apsolutno ništa. To je bila prva situacija kad sam ga sredila. Druga situacija, pošto više nemam ideju šta ću da kuvam, ja svaki dan šta ćemo danas, šta ćemo sutra, on malo, pa ovako kaže, baci mi 2-3 kobasice na tiganj. Pa opet šta ćemo da jedemo, baci mi 2-3 kobasice na tiganj. Meni do ovde ta rečenica došla, kaži mi šta ću da kuvam, šta da ti bacam kobasice na tiganj. Došao on kući, seo, šta ima da se jede, kažem, sad ću da ti serviram, da vidiš kako je nešto novo. Ja lepo uzela tiganj prazan pred njega, uzela ovako spresne kobasice, jako bacila na tiganj pred njega, on se šokirao, šta ti je, šta mi je, rekao se ti bacim 2-3 kobasice na tiganj, to si i dobio. Eto, to su neke šale, to često se smejemo zajedno ovim pričama, obično s prijateljima non stop me svi teraju da ja to pričam, ja tamo malo i glumim i sve, ovde ne mogu, izaći ću iz kadra. Imamo još puno tih nekih dogodovština, ima još jedna jako slatka, ne znam da li je za priču, ali ajde, reći ću vam, i moja bratanica bila je kod nas i ona onako voli da se krije po kući i da je mi jurimo i mi tako vičemo čekaj me, sad ću da te uhvatim, onda ona crkava od smeha, beži po kući, mi je onda tako lovimo i to je tako trajalo ceo dan, otišli oni kući, ostala ja sama sa suprugom, izlazim ja iz WC-a i samo čujem moga muža kako viče od pozadi meni, čekaj me, popadali smo, ali smo popadali. Eto, to su dogodovštine iz mog braka, pa ne znam šta da vam kažem, više ima još puno, pričat ću vam drugi put opet kad budem uozbiljila neke teme, onda ću vam ispričati opet neke zanimljive stvari. Ljubim vas, prijavite se na kanal, pratite me, pratite ozbiljne i neozbiljne i šaljive i ovakve i onakve teme. Prosto, to je život i smešan i ozbiljan i neozbiljan i gledajte da se smejete što više, ozbiljne teme ostavite za neku problematiku kad naiđe, umeđu vremenu batalite sve, samo se smejte. Ljubim vas.